Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añárar báiyain, bála asó né? Te aziya uggwá Bormattún, Monduttún eriya, Mondur mamala ziyán óiye, híyanor mazé, gotá háilla raitta lóti eri híyan beci duñrer. Híyanor babute añára discuss goijjum. Uggwá manúic, ziba cuñçi tuñçi sailé feñdra mikká, Mogor dóilla eriya dódiya. Te híbaye Rohingyare, guñça Rohingyare gail der. Zedún Rohingya asé, Rohingya nái, Arkanor zobinor mazé Tairensa Muslim asé. En hoór, yar baade Tairensa Muslim asé de, Rohingya nái. En hoór. Yar baade hoódde fistol ibá dikkón né, ibá maribólla loiyé de. 700 no, 1200 no, 12,000 aiyó, en hoór, en hoiyóre dómki tómki dedde dahá zar. Te aññí yíanor mazé kessú discuss goijjum, añárar koumor ziín niki báiyain ókkol asé, mujahidin ókkol asé, iínottún afsús gorá foribó, iín saiyóre, kiyólla hoilé, zettór mazé añárar koumottú dec nái, zobin nái, ze zobin gán añárar accíl, híyanor mazé añáráre táito no de, héndilla thaimor mazé añárar koume zobin gán loibólla, hók loibólla, añára héçe tái fari fán, añárar hók añáráre Bormar sorkare de fán, héndilla kucíc gorér, zobin alok goríbolla kucíc gorér de no, saiyó abar. Añárar hók magedde Bormar sorkarottún. Añárar zedún niki organization asé, átiyar dóijje de group asé, iíne sirif hókkan magedde. Hókkan mager, ar hók yían faile añára eçe cúndor gorí tákiyum en hoór. Te ela Mog ziín asé, héndine ekkán zobin alada goittó sadde Bormar sorkarottún. Te héndilla thaimor mazé añárar koumor hodún manúic Mondur mazé 6-7 házar, 8,000, 9,000, totally hédun manúic foijjonto Bormar sorkaror hélaf átiyar dóriyoré tíyaiyé, zendin Mog bagir sáñt der, zendine Rohingyare yó, endilla Rohingya no, endilla hoitó sar. Te héndilla thaimor mazé añárattún ki gorá foribó, añárar plan ki, añára sirif kissá hoi táile bone. Te héndilla thaimor mazé añárar koumottún yar age átiyar dóijje de group ókkole tabbe ókkolore maijjé, tabbe ókkolore hótom goijjé. Yíanor zoriya koumor hañsé bicí bodnam óiye, koume bicí bura ara hoiyé. Yían loi bóliyoré ehónor thaimor mazé ziín átiyar dóijje de group asé, endini tabbe mara félai diyé, tabbe ókkolore hótom gora félai diyé. Te ehón baharhal añárattún ki gorá foribó? Óde óde tabbe ziín asé, Mog sor, Mog bagir loiyóre, Mog terrorist koum loiyóre mille de híinoré tuwai tuwaiyóre, cúni cúniyóre mara foribó. Toi añárar koumor hók faite asan óibo. Noóile eddur honó asan no, eddur honó cóoc no. Ehón añárar koumor beggún átiyar dóijje de átiyaror group milaiyóre 6-7 házar no furar. Ítara Mog bagir andare asé de héçe uddani 6-7 házar, 8-9 házar óibo. Sirif Mondur mazé. Te ela Busidongor mazé óiye. Ciyotto Mambra ikká milaiyóre totally 20,000, 21,000 foijjonto Rohingyar fuain átiyar dóijje. Buijjó né? Te hétolla sinta gorír, añára báfa sinta gorír diriya, yíanor babute. Te yíanor babute añára de sinta gorír, beggúne afsús gorír. Kiyá hoilé nizor koumor hodún manúic Mogor sáñt der en hoilé, onora só kiyal goríyoré, hodún hodún fothó endilla viral gorér pistol loi loiyóre, cítar uggwá zibá fattór asé, ibár mazé zaiyóre fothó maijjé de endilla ekkán fothó dekkí. Yar baade aró házar házar fothó Mog bagir, Mog eriya, Mog bagir, Mog ókkol, Rohingya Mog, indine fothó mari mari tuler, ziínor mazé átiyar dahá zar, pistol dahá zar, doriyar mazé lamedde but loiyóre héndilla fothó dahá zar. Te iín añárar koumoré sóke sóke saiyóre dómki dedde. Zendilla niki yar age foríkkar zobana buli hoi accíl, zobana íbar mazé yó héndilla añárar koumot hélaf hodún manúic tíyail, tíyaiyóre Arkanor zobinoré dui hissá gorí félaiye. Ek hissá Bangladecor gúloi giyé, ar ek hissá Bormar gúloi giyé. Te ziín Bormar sorkaror andare tíyaiyóre endilla mujahidin ókkolor sáñt di hélaf larái goijjé, ziín Bormar sorkaror ficóttu tíyaiyóre, muúntu tíyaiyóre, E héndila ehóno óiye abar. Ehóno héndila same to same héndila óiye dé. Onora noóile kéyal gorí só, e zobanar mazé mujahidin ókkol hók maigge dé, dec maigge dé no. Te mujahidin ókkol inoré forikká buli hoi tuwai tuwaiyóre dóri mari félaiye, tuwai tuwaiyóre dóri diye. Héndila bicí asé. Te yar baade yó 1991 mazé zibá uggwá RSO buli hoiyóre, ar ARF buli hoiyóre, RF buli hoiyóre zibá group accíl, íba Nusalamor area. Te yar baade oinno oinno tonzim ziín accíl, iíne Arkanor zobinor mazé góllil. Ítara góliyóre héçe gille thaim íbar mazé ítarare yó dóra dil. Ella nam dami uggwá mujahidin, zibár nam Mouloi Siddik buli hoiyóre, Moulana Siddik hoó de area. Te yar baade yó ehónor thaimor mazé yó bicí bicí manúic ókkolóre dóra diye de asé. Ella Nolboinnattú dóra diye de asé, Siddafarattú dóra diye de asé, Busidongottú dóra diye de asé. Iín manúic iínor honó nam garam nái, iín beggún mithí giyói. Endinore koume yad no goré, ei fua ibáre yad goijjé dé, kiyólla hoilé ibár bái uggwá Indonesia mazé asé, híbe bicí uzor diyé social media mazé, yíanor duara ibár yad gorá giyé dé. Te endila uggwá lac aijja bái buri aiccé, zibá Bangladecor sorkare tuillé, video tidiyo añára dekkí, sokol kéyal gorí no fare, sok tok neeli giyói. Yar baade bicí hoilé bicí mani ocánti lage, mane héndila laiggé. Te ar uggwá lac ódde héndila foto mariyóre tuillé de asé, Mog bagiye, dui dine, dui din, tin dine prai. Te ibár lac ó dekkí añára, dekíyóre afsus gorír, añárar koumor hálot keéndila eén hoiyóre. Te tolla añára bidecóttu así de héndine sirif abas tuli fariyum de, yáttu añára honó kessú bicí gorí no fariyum, modot sodot gorí fariyum. Bidec asé de héndine. Te ekcén lowa foredde hondinottu eén hoilé ziín mujahidin ókkol átiyar dóijje iín sairgwá gurufottu uggwá za goríbo, uggwá óiyore nizor koumolla ham gora foribó. Nizor koumore basaibólla, nizor koumor hók loibolla, Mog bagi iínore hótom goríbolla héndila kucíc gora foribó. Kiyá hoilé ehón beggúne social media mazé dhoilla bodhoilla tora botara ki plan ókkol der, idea ókkol der. Hér bútore añí ekkán idea di onorare. Onora Cita Forikká, ikká zikká zikká asé area, Merulla, Hácurata, e zaga iín beggúne diyóre mujahidin ókkol ziín asé iín beggún boli bazare hári ziyán asé Bangladec border loi, hári yíanot aijjogói. Yíanor mazé zodi aigiyói goi hoilé tuáñrar plan, tuáñrar success, tuáñrar kamiyabi duniyai dekíbo. Tuáñrattú mujahidin ókkol beggúnore ek odok gorí fela foribó. Ek odok goríyore dhoóñr moidan bana foribó, training diya foribó. Yar baade héntu hána tána golaitiyó, racin golaitiyó asán óibo. Te héndila goríyore onorattún kucíc ibár mazé táa foribó. Te ibár mazé tákile onora kamiyab ói faribá. Zodi ore dure dure yót 10 zon, yót 15 zon, yót 20 zon héndila manúic rakó hoilé kamiyab ói no faribá. Yián to hoddin age deikkó, onora báfi sinti só. Te hétolla hoódde, e bec tadad ziín manúic asé, beggún ek odor mazé dol óiyore boli bazar kuassang yiánoré onorattú mariyore loi fela foribó. Loiyore Mog bagi uggwá no táfan hótom gorí diya foribó. Hótom gorí diyore zaga yián háli gorí faille yián mazé tuáñra moidan banai, field banai, training center banai, endila gom gom átiyar dóijje de fuain ókkol iínoré zaga zaga tainat gorí diyore, zaga yiánoré kontrol gorí rakíyore, zaga yiánottún operation sola foribó de oinno oinno zagar mazé. Tuáñrattún héndila kucíc gora foribó. Kiyá hoilé tuáñra zetodin ekkán zaga loi no faro, otodin fán tuáñra honodin mozbut no óiba, kamiyabi hásil gorí no faribá. Bóle cúrur mazé ekkán zaga hári loi fela foribó, ítarattún mariyore. Zedún mujahidin ókkol átiyar dóijje de asé, zetodilla guruf asé, etodillattún miliyore. Yar baade nizor nizor fuaindóre, nizor nizor maincóre training di faribá, ostro dóriyore hámla goríbolla plan ókkol banai faribá. Ella hána racon iín asanir sáñte golibo rasta yián bái. Iín completely iínoré ekkán plan age ziín accíl, iínoré bodoli félai noya planoré ham diya foribó. Te héndila zodi dóro hoilé kamiyabi asanir sáñte faiba. Ar zodi no hoilé, añí buzí de añárar koumor kamiyabi ya 70 bosór guzori giyé, aró 70 bosór no faibo. Yián hoilé Mog bagiye zibá plan gorér, plan ibár mazé dahá giyé de beci beci manúic ókkol toiyar gorér, Mondur mazé tainat goríbolla. Prai 10-15 házar manúic dahá giyé VDP hodunor mazé. Zin training diyore, itarar duty mazé itarare duñra dibolla, zo diyore, uzor diyore, aiyér de endilla dahá giyé. Tolla acá gorí buzí faribá. Añí hotá hoiyí de inor mazé zodi búl tul foóran goilé, maf gorí diba. Aijjar video eddur. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.